الحمد لله الذي هدانا للإسلام وشرفنا برسوله، عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Веза сийлахь волчу Дала вай цхьаьнакхетар Шен дуьхьа дойла. Веза сийлахь волчу Дала вай дӀасакъастар, къинойх цӀандина дӀасакъастар лойла вайн. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: «إني أعرف في جسدي مضغة، إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهو القلب». Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь билгалдаьккхинарг, шена хаьа аьлла, хӀора стеган дега чохь цхьа меже ю аьлла. И меже муха ю хьуна аьлча, и меже цӀанъелча, и цӀена хилча, кхин мел долу дегӀ цӀена хуьлуш, и меже бехъелча, кхин мел долу дегӀ бехлуш, аьлла билгалдаьккхина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора стеган кийрахь дог ду. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, и хьадис чекхдолуш аьлла: «ألا وهو القلب», само езачо само йойла, тидам безачо тидам бойла, дог ду шуна аьлла. ХӀора стеган кийрахь дог ду. Оцу дагах кхеташ лазарш ду кеп-кепара. Дагах кхеттолу лазар цхьаболчарна моьтту, иза дагах кхеттолу лазар ду, цунах бохам хуьлуш бац. Амма дагах кхеттолу лазарах инзаре боккха бохам хуьлу. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, дӀаваьллачул тӀаьхьа баьхкина болу Делан гергара нах, Ӏелам нах аьлла: «Хуийла шуна, дагах мекхал кхетий хуийла шуна», аьлла. Эчгах мекхал кхетарх терра, дагах мекхал кхетий хуийла шуна аьлла. Иза бохург ду, оцу даганна шен-шен хенахь дарба ца дича, шен-шен хенахь оьшуш болу кхач цу дагана дӀа ца белча, оцу дагах лазарш кхета. Кхидолу адамех, кхин йолу меженех кхеташ долу лазар санна. Цундела аьлла Ӏелам наха: «Хуийла шуна, дагах мекхал кхета шуна, эчгах мекхал кхетар санна, амма и дог къагош дерг ду шуна Дела хьехор», аьлла. И дог къагош дерг, оцу даг тӀера мекхал дӀайоккхуш дерг ду шуна Дела хьехор аьлла. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен асхьабаша шега хаттар дича, весет дехьа шега аьлла хаттар дича, Элчан асхьабаша аьлла, Дела реза хуьлда царна, цаьрга аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لا يزال لسانك رطبا بذكر الله», хьайн мотт битлахь даиман Дела хьехош аьлла. Вай нахана юккъехь цхьа лазар ду, лазар хилла а ца Ӏаш, ун ду и. Ун бохург ду хьуна аьлча, цхьанне шинне кхеттинарг лазар хуьлу, амма дукхах болу нахана кхеташ дерг цунах ун олу. И у ду и, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдаьккхина ду и. Иза нахана кӀезиг хӀума а хета и, амма Далла гергахь доккха хӀума а ду и. Стагана кӀезиг хӀума а хета и, амма и хьан даг чу далахь, иза доккха лазар ду и, боккха бохам бу и стагана. Дуьненахь бохам бу и, эхартахь муххале а бохам бу и. И ун дуьйцур ду вай. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, уггар дикагӀа долу адам муьлха дерг ду аьлла шега хаттар дича, пайхамаре аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, «مخموم القلب» ву аьлла. «مخموم القلب» бохург ду хьуна аьлча, дог цӀена дерг ву аьлла. Дог цӀена дерг. И бохург хӀун ду, оцу даг чу дуьнен тӀе мел йолу боьхалла дӀа а йиллина, иза дӀа а лачкъийна, къайлах, къулах а ду хьуна, и гуча а йохуш Ӏаш верг ву ца аьлла. Дог цӀена дерг ву аьлла. «صدوق اللسان» аьлла цул тӀаьхьа, мотт бакълуьйш верг аьлла. Адамаш юкъара гӀоле верг, дог цӀена дерг, мотт бакълуьйш верг ву аьлла билгалдаьккхина Элчано. Амма тахана вай дуьйцур долу ун, адамашна кхеташ долу, Делан гергара нах вайга ларло аьлларг. ДукхагӀа болу Делан гергара нах вай хьалаьцча, царна вайгара дезарг хӀун хуьлу хьуна аьлча, вовшийн дезар дашар, вовшийн дезар дашар, вовшийн дезар дашар бохуша дӀабаханарг Делан гергара нах. ХӀунда бахана уьш? Дера бахана вай тахана дуьйцур долу унна, и кхетча вайна хир дерг хууна дера. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и дуьйцуш долу лазар, и билгалдоккхучохь Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен къамелехь: «دب إليكم داء الأمم من قبلكم». Ког туххуш, دب бохург, ког туххуш бохург ду и. Шуна хаа а хууш, шуна хаза а хезаш, ког туххуш шуна тӀедогӀур ду шуна, шул хьалха хилла долу умматийн ун аьлла. Шул хьалха хилла долу къаьмнийн кхетта долу ун догӀур ду шуна тӀе аьлла. «فهي حالقة», аьлла Элчано. И ун муха хир ду хьуна аьлча, ирдина урсо мас юккъе хьаькхча, дийрриг а дийр ду цо аьлла. Ша ца боху шуна аьлла элчано, цо маса бух йоккхур ю, делахь шун юкъера шун дин бух доккхур ду цо аьлла. Шун юкъера шун дин бух доккхур ду, шун динах ю дохур ду цо аьлла. Цул тӀаьхьа аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагӀ ю шуна аьлла. ХьагӀ ю аьлла. ХьагӀ. ХьагӀ иза лазарш юкъера, уггар дагах кхетачу лазарх юкъе уггар халох долу, боьхох долу лазар ду. Уггар хьалхара хьагӀнех хуьлуш болу бохам адамаш юкъера дин дӀадоккхур ду цо аьлла. Интифаул ийман шолгӀа хуьлуш болу бохам хьагӀнех. ХьагӀ бохург хӀун ду? Билгалдаккха луур ду вай. Вай нохчаша олуш ши дош ду: хьагӀ а ю, яхь а ю. ХьагӀ Дала хьарам диниг ду, яхь Дала магийниг ду. Яхь магар бахьана хӀун ду? Дала шен сийлахь долу Къуръан чохь аьллига: «وسابقوا في الخيرات», диканехь къийсалолаш аьлла, дикачу хӀумангахь къийсалолаш аьлла. Цундела дикачу хӀумангахь бен ца хила яхь, и яхь бусалба динехь мегаш ю. Амма хьагӀ мегаш хӀун яц? ХьагӀ бохург хӀун ду, цуьнан маьӀна хӀун ду? Дала адамийн кепа-кепара ризкънаш ло, Дала адамийн кепа-кепара кхетам ло, адам Дала цхьана бесса ца кхоьллина. Цхьана бесса ца кхоьллина. Дала кхечу адамийн деллиг и дӀадалар сатийсар, иза хьагӀ ю аьлла. Цундела элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн тоьлла волу стаг гича ризкъангахь, хьекъалца а, могушаллица а шайла тоьлла стаг гича: «Я АллахӀ, везан Дела, цунна беркат де ахь, цунна деллиг суна а ло ахь», аьлла. ХьагӀ ца хилийта. «Цунна деллиг, цунна беркат де ахь, цунна деллиг суна а ло ахь», ала аьлла. Цундела оцу доӀано хӀун до хьуна аьлча, хьан даг чу хьагӀ ца южуьйту. ХьагӀ бохург хӀун ду? Цунна хӀунда делла те? ХӀун бахьана долуш делла те цунна? Цунна доьзал дукха хӀунда белла те? Беллахь а дон пайдана хир бацара цунна-м уьш. Цо ян хӀума яцара царех бохуша, цунна дӀадалар, Дала делла долу ниӀмат дӀадалар сатийсар, и хьагӀ ю аьлла. Уггар хьалхара хьагӀ лелош волу стага, уггар хьалха сенна реза вац и? Делан кхелана реза вац и. Хьаоьцуш верг, хьалуш верг Дела ву, Дала деллачунна и реза вацахь, Делан омрана реза ца хилла хуьлу. И шолгӀа болу бохам, оцу хьагӀнах хуьлуш болу бохам, дукхах дерг эладита хиларрий, гӀийбат даррий, нехан хӀуманна тӀекхийдаррий, цабезам хиларрий, адам къастош дерг, доьзалш къастош берг, лулахо къастош дерг яра лазар ду. ШолгӀа болу хуьлуш болу бохам кхунах интифаул ийман. ШолгӀа долу бохам иза адамаш юкъера ийман дӀадалар аьлла. И хьагӀ болуш, бахьана долуш. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, «لا يجتمع في قلب المؤمن», аьлла. Муъмин стеган даг чохь ши хӀума цхьаьна кхетар дац шуна аьлла. Ийманний хьагӀий аьлла. Ийман, хьагӀ цхьана даг чу тарлур дац аьлла. Цхьа хӀума гучуделина, важа дерг дӀадала дезаш ду аьлла. Ийман дуй стагигахь, хьагӀ хир яц хьуна цуьнгахь. ХьагӀ гучуелина цунна, ийман дӀадаьлла хьуна бохург ду. Эр дац вай и керста ву, амма ийман болх гӀелбелла оцу стагигахь. КхоалгӀа болу бохам оцу хьагӀнех хуьлуш болу رفع الخير من مجتمع. Ша долу адам доьлхуш ду. Адамаш юкъара хайр дӀадаьлла бохуш, тӀедогӀуш долу ризкъанах беркат ца хуьлу бохуш. И тӀедогӀуш долу ризкъанах беркат ца хилар дукхах болу вай бехк бу. Вай бехк бу. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен къамелехь аьлла: «لا يزال الناس بخير». Хайр бохург хӀун ду? Вайна гуш, ца гуш, вайна хууш, ца хууш, массо а агӀор долу дика ду и. Массо а агӀор дика. Доьзалехь долу дика хуьлийла и, даьхнигахь долу дика хуьлийла и, хӀусамехь долу дика хуьлийла и, лулахошкахь хуьлуш долу дика хуьлийла и, хайр бохуш долчу дашно ша долу дика чулоцуш ду. Цундела боху Элчано: «لا يزال الناس بخير», адам диканехь хир ду хьуна, хайрнехь хир ду хьуна адам. «ما لم يتحاسدوا», цара хьагӀ мел ца лелайо. ХьагӀ лело буьйлабеллина уьш, хайр дӀадер ду царна юкъе, беркат дӀадер ду царна юкъе. ДиъалгӀа дерг, إسخاط الله, Дала лардойла вай. ДиъалгӀа болу бохам, оцу хьагӀнех хуьлуш болу биъалгӀа болу бохам, иза Делан оьгӀазло тӀеелхар аьлла. Делан оьгӀазло тӀеелхар, Дала лардойла вай. Дуьненахь Делан оьгӀазлонах лардойла вай. Эхартахь Делан оьгӀазлонах лардойла вай. Мухьаммад уммат Делан оьгӀазлонах лардойла-кх. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла шен хьадисехь: «الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب», аьлла. ХьагӀно стеган Ӏамал юур ю хьуна аьлла. Яар муха хир ду? Цхьана стага хӀусам йоккху, шарахь йо цо, шин шарахь йо цо, кхаа шарахь йо цо, 10 шарахь йо цо хӀусам. И хӀусам йина волу стаг ван а веана, цхьаммо цунах цӀа латийча, и хӀусам мел сиха йогу. А шийна йолу Ӏамал хьагӀно юур ю шуна, муха юур ю, цӀаро дечиг даарах тера юур ю шуна аьлла. Ламаз дийр ду, марха кхобур ду, делахь и ламаз-мархий гуллур дац цунна. Къематдийнахь вогӀур ву и дина ламаз а долуш, кхаба марха а долуш, ша долу диканех ваьлла а волуш, Дала лардойла вай. ПхоьалгӀа дерг مقت الناس, нахана ца везар. Нахана веза, хьажа веза и стаг, хьажа веза дера. Нахана мила веза хьуна аьлча, нахана шайн зуламе воцург веза, шайн пайдехь верг веза нахана. Амма шайн зуламе верг, шайн пайдехь воцург цхьанне а ца веза, я суна а ца веза, я со нахана а ца веза. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьагӀнех лаьцна аьлла: «شر الناس», адамаш юкъара уггар гӀо долу адам, нах ца безарг ву аьлла, нахана ца везарг ву аьлла. Нах ца безарг, нахана ца везарг. Веза сийлахь волчу Дала дегнаш хьагӀнех лардойла вай. Веза сийлахь волчу Дала вовшийн дезар, вовшийн дашар, вовшийн къинхетам хилар лойла вайна. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين، أستغفر الله.